Syalom ras mejuah-juah Mamre GBKP. I bas minggu enda ipejumpaken Tuhan kita melalui channel YouTube kami enda, gelah radu ras kita kerina ersikap guna menyongsong PA Mamre i bas minggu enda. Kam kerina Mamre i bas kesibukenndu, i bas buena dahinndu, seh kal surana mbuat waktu si tepat, lako banci hadir guna ngorati Kata Dibata i bas kita menyongsong PA Mamre enda. Tapi tek kal kami man bandu kam kerina Mamre, i japa pe kam ringan, rikutken kemajuan teknologi si ibereken Dibata man banta, banci kita ersikap mbereken waktu sedikit yang terbaik untuk Tuhan i bas ngorati KataNa. E maka, sope denga ipeseh kami renungen enda, sipindo gegeh man Tuhan, gelah erlayas Kata enda nerangi kerina perdalanen geluhta. Ertoto kita. Kekelengenndu si mbelin, Tuhan, jadi kekuaten kal man kami. Ajari kami tetap guna nggeluh i bas kebenarenndu. Pengasup kal kami ngidah ras nggejapken kasih karunia Tuhan menyertai setiap langkah kegeluhen kami. Pimpin kami i bas kebenarenndu gelah enda jadi sada pergegeh man kami, ras pengangkan si payo nggeluh i adep-adepenndu. I bas Kristus enda me pengarapen kami. Amen. Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti perpulungen jabu-jabuta minggu enda, mari sioge erpalasken kitab Galati pasal 5 ayat 13 seh ku bas ayat 15. Ogeken kami kata enda man banta kerina. Kerna kam, o senina-seninangku, kam enggo ipilih Dibata gelah bebas. Tapi jagailah maka ola kebebasenndu e jadi alasen si erbahanca kam ikuasai perukurenndu secara manusia. Tapi berelah maka keleng ate njemba-njemba kam guna sisampat-sampaten. Sebab kerina undang-undang si ipersada i bas sada pedah, e me, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Tapi adi bagi rubia-rubia perbahanenndu, sikaraten dingen siatahen kam, metengetlah, adi la kam metenget nandangi kernep me persadanndu e. Enda me Kata Dibata si menjadi palas perenungenta i bas kita ngikuti PA Mamre i bas inganta sekalak-sekalak. Mamre kerina, mejuah-juah i bas gelar Tuhan. Salam semangat damai sejahtera Tuhan si erbahanca kita tetap ertedeh ate nggeluh i bas kebenaren Kata Dibata. I bas paksa enda, sada hal iarahken man banta, tema si mbabai kita gelah banci mengerucut Kata Dibata si pakeken i bas kegeluhenta, ibereken tema e me kap, ngasup ngaloken perbedaan. Mejuah-juah keleng ate Tuhan si nemani. Mamre kerina, ku ja pe kita lawes nggeluh i bas doni enda, ke mana pun kita pergi, pasti sering kita temui dengan hal-hal yang berbeda dengan diri kita sendiri. Sebagai contoh real, nyata, konkret, i bas keluargata, adi anakta telu-telu kang erbagena, kita ras pasangan hidupta pun terkadang jumpa i bas perbedaan-perbedaan yang kita alami. Di dalam keluarga itu banyak sekali sering kita temui dalam perbedaan. Beda seleranta, beda hobita, beda warna kesukaanta, beda styleta ataupun fashionta, ras si debanna. Selalu ada perbedaan. Tapi bicara lawes pe kita i bas jabuta nari, ndarat ka kita, lawes kita ku perpulungen e, i bas perpulungen e pe usur kang sijumpai perbedaan. I bas inganta erdahin, e pe bage kang. Ku ja pe kita lawes lit nge lalap perbedaan. Sebab Tuhan memberikan hidup kita dalam perbedaan-perbedaan yang ada di sekeliling kita. Jadi kai tujunna enda? Bagem kinibayaken Dibata si idah i bas doni enda, kalak kembar pe lit bedana. E maka i bas si enda, sada hal itekanken man banta, uga kita ngaloken perbedaan e. Apakah kita hindari, ataukah kita jadikan itu sebagai kendala yang membuat kita tidak hidup bahagia? Ataukah kita jadikan perbedaan itu sebagai beban yang berat dalam hidup kita? Tidak. Perbedaan e alaken ras aloken ras banci kita ngelakoken kai pe alu mehuli, alu litna perbedaan. Bagaimana caranya? Salah sadana, mengubah mindset kita lebih baik. Yang kedua, bagaimana kita tetap hidup dalam kebebasan yang diberikan oleh Tuhan, mengarahkan kebebasan untuk menghargai dan mengasihi, ras pe seterusna. Perbedaan itu indah sebagai karya nyata terhebat Tuhan kita bagi dunia ini. Jadi adi e si imani ras sidalanken, tentu kita belajar menata hati dan pikiran kita, menempatkan kehidupan kita, gelah semakin mehuli jadina i bas kita ncibalken perukuren ras kegeluhen seutuhna. Tole, mari kita belajar dari firman Tuhan si menjadi bahan PA Mamreta enda, dari kitab Galati pasal 5 ayat 13 seh ku bas ayat 15. Sada hal si itekanken Paulus kepada jemaat Galatia adalah, jemaat enda mulai terombang-ambing oleh pengajaren-pengajaren si papak. Erkiteken perpulungen enda langa berakar di dalam iman kepada Tuhan, mereka gampang sekali ijolah-joleken arus pengajaren si la payo. E maka sada hal si itekanken Paulus adalah bagaimana mereka mengenal Tuhan dengan baik, itu adalah teguran, pengajaran, dan didikan yang diberikan oleh Paulus. Adi sinen i bas ayat 13 enda, kai si itekanken Paulus? Ijadikenna ia sebagai saudara di dalam iman. Saudara yang perlu diingatkan, saudara yang sudah dipilih oleh Tuhan, saudara yang sudah diasingkan oleh Tuhan, menjadi kepunyaan Tuhan, menjadi milik Tuhan, harus tetap menjaga kebebasan. Kebebasan kai? Karena kita sudah dikeluarkan dari kungkungan dosa. Dosa si melket e enggo lanai ngkenai kita. E maka kam enggo jadi kalak bebas i bas dosa. E pengajaren Paulus man kalak Galatia. Adi kam enggo bebas geluhndu i bas dosa, jaga kebebasenndu gelah ula nari kam ercebah-cebah i bas kubang dosa. Nggeluh i bas kebebasen e, pengajaren-pengajaren si papak ngatakensa kai pe ate ilakoken bebas, karena kebebasan itu enggo iberiken Tuhan. Pesenangken diri guna nggeluh i bas kebebasen. Itu perlu diluruskan. Kebebasan si maksudken i jenda, kebebasan yang mengikat kita, kemerdekaan yang mengikat kita dalam koridor aturen-aturen nggeluh sebagai kalak si erkiniteken. Ula curnaken daging kulata, ula cedaken kebadian daging kulata oleh kesenangan dan kenikmatan dunia. Tapi justru kita ipilih bebas melakukan yang terbaik dan semakin baik di hadapan Tuhan. E makana tanggung jawabta jaga kebebasen e, gelahna ula kita ikuasai perukuren secara manusia. Adi ikutken perukuren secara manusia, kai kin kapndu kenikmaten doni enda? Bersusah payah orang mencari agar hidup dalam kenikmatan. Tapi kita bukan milik dunia ini. Kita milik Allah yang ditempatkan di dunia ini, gelah kita la seri ras doni enda. Poin si peduaken ibereken man banta kekelengen kami, e me kap, undang-undang si ipeseh Dibata ku tengah-tengah kegeluhenta, labo erbanca kita la siangkan, tapi undang-undang e mengikat kinirsadan si nteguh e nggeluh sikeleng-kelengen. Nggeluh sikeleng-kelengen e ngasup kita engkelengi kalak si berbeda ras kita alu keleng ate Dibata si nampati kita guna engkelengi kalak si la seri ras ekspektasi kehidupan kita. Ras si peteluken ikataken Paulus erpalasken katana enda, ula kita enda bagi rubia-rubia si katawari paksa pe perbahanenta si karaten dingen si atahen. Artina, ketika kita bertemu dengan perbedaan demi perbedaan yang ada di dunia ini, ula kita la hidup saling memaafkan, ula kita nggeluh bagi rubia-rubia si la lit etika dan akal budina. Tapi kita memiliki intelektualitas, kita memiliki kebijaksanaan hidup yang menuntun hidup kita, menggiring kita, gelah tatanen kegeluhenta enda pe berharga rikutken uga enggo Dibata mbereken sada kinibayaken Dibata hadir i bas dirita. E maka, i bas kita ngikuti PA Mamre enda, ngasup ngaloken perbedaan di mana pun kita ditempatkan, kita ngasup nggeluh sisampat-sampaten, sikeleng-kelengen, saling menghargai, saling menopang sebagai tinempa Dibata si perlu kita nggeluh tetap sisampat-sampaten. E maka i bas kita ngikuti PA Mamreta enda, lit ka dua diskusi si perlu sibahas. Si pertama, ogeken kami. Oke ayat 14 ngataken, "Kelengilah temanndu manusia bagi kam engkelengi dirindu." Turiken pengangkan ras perdalankenndu kerna ayat enda. I bas engkelengi temanta manusia, kita memandang si man kelengi e adalah bagian hidup kita. Seolah-olah kasih yang kita berikan itu bukan palsu, tapi nyata dari perbuatan dan perhatian dan jiwa empati yang kita tunjukkan kepada teman kita, seh maka la kita erahan-ahan, la palsu kekelengenta e, tapi tulus dan ikhlas dan memerlukan pengorbanan dan keikhlasan dari apa yang kita miliki i bas engkelengi. E maka poin si peduaken, rikutken pengalamenndu, perbedaan si uga nge kidekah enda erbahanca turah perpecahen ras la siangkan, subuk i bas jabu bage pe perpulungen ras masyarakat, sikap kai si harus sibahan gelah teraloken perbedaan e. I jabu, i bas gereja, i bas masyarakat, perbedaan itu selalu ada. Tapi bagaimana kita menyikapi perbedaan e, gelah enda menjadi satu hal yang bisa kita terima. E makana si harus silakoken erpalasken bahanta enda e me kap. Persadan ras Tuhan erbanca kita ngasup ngaloken perbedaan. Di luar persekutuan kita bersama Tuhan, mungkin secara kemanusiaan kita, kita tidak sanggup menerima perbedaan dan hidup dalam perbedaan. Tapi persekutuan dengan Tuhan erbahanca kerinana banci silakoken alu mehuli. Terpuji gelar Dibata. Tuhan Yesus si masu-masu kita, ras kita ertoto. Ikataken kami bujur i bas kami ngorati kataNdu, Tuhan. PA Mamre i bas minggu enda njemba kami ngasup ngaloken perbedaan. Enda kerina erkiteken ulih kiniteken ras persadan kami ras Kam. Bahanlah enda jadi sada hal si nteguh tetap ilakoken kami i bas kegeluhen kami. I bas Kristus enda me pertoton pengarapen kami. Amin.